Kardom, pini News 24 Karbi Anglong studio along pen neli Jiten Teron. Pini ajaimek damthulo nang lake chihut chiput ajaimek. Chihut chiput ajaimek along ilitum kachopha pon do. Alangli Teron Sangho, alangli lake, alangli men lake Mondol Teron, Assistant Professor, Eastern Karbi Anglong College, alangli athanbang mate Department of History, alangli bangso asai si klem pon bom, alangli ahin pen nelitum pini chihut chiput ajaimek along kenangsot kenangsot Karbi akhei along akenangsot asai haihui amokha ilitum chingki chethan pado pon nang. Si aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong abitung pen alangli Teron Sangho mate Mondol Teron aphan alangliphan kardom pajir ponlo. Kardom. Kardom. Neli ahin pen ta News 24 nanglitum kadokave abitung aphan tame neli ahin pen ning kangsam lapen hirjume pajir-iklo, kardom. Teron Sangho, pini ilitum chingki chethan mate chihut chiput ajaimek damthulo nang, aphrangsi nelitum mate neli ahin pen nangliphan Karbi arat aphan kethan kepachini nangji mate nang kenangsot haihui aputhak nangli ahin pen than ponpo pusi neli ning thelo. Lasi aphrangsi ilitum kachingthur amo aputhak le ilitum chihut chiput mate kachingki kachethan aputhak asai ingkung deng pon thulo nang lake development mate kachingthur asai amo. Si nangli ahin pen kopi puji ilitum Karbi akhei along chingki kachethan pen danglok ilitum kachingthur amo kopi koson angdeng keklemsi ilitum mate kopi koson angdeng asai kedengsi ilitum Karbi akhei chingthur pon nangji, nangli ahin pen kopi puji? Akenangsot akarju pusi neli mathalo, athe isi akhei aphan kachingthur kopusonsi akenangsot ma, bangso alamthe aputhak kachethan pangcheng pon-iklo nang. Neli ahin pen bangso aputhak kethan ponji lake lapu henlo. Karbi akhei kachingthur pon amo labangke aphrangsi ke ilitum akenangsot abangke kacharli, lo kacharli. Bangso kathe-ang aluti along, kathe-ang atovar along kedun nangji, kepaphrang pon nangji, mate a-development aphan pulotangte kacharli henlo kenangsotlo. Lahenlo ahokpet ilitum arisim lo. Pirthe along ajat le klem ponji, dam ponji, pachun ponji pu heta lo kacharli henlo education lo. Lasi education kepaphranglo pulotangte ke-un-e ason ave. Lasi neli isi example asonsi jong ponji. Bang akhei atum ketok kethan along ason thaksi lo kacharli ke isi kangtingkuk pen kathe-ang aluti along kedam pu ason thaksi, lasi lo kacharli pen ale kopilo. Kedamtang neli ta lo kethan alongsi dolo. Bangso lo kethan along pen thekpon longlo, ilitum anivang lo kethan amo along pen anpar sitame non apor ahut akenangsot kaprek kaprek akethan ason amung isi langdam nang. TET aphansi neli isi example pipo. Halaso asatlang along kosonsi ke-un-unpo ma. Lasi neli TET ke-untang abangphu atum aphan a-training mate bangso alo kethan along pen kacherapdun kedamtang penang aningkan along ilitum D.El.Ed pu isi dolo, second year along Karbi isi mother tongue pu a-subject ilitum SCERT pen permission longlo, lapen hadak alo ketokji aphan Epi Karbi Alam pu nelitum tokponlo. Neli amatsi laso alo along editor lo. Lasi lapuson jongsi ilitum methang alam Epi Karbi Alam pen jongsi chethan chimum longlo pulotangte ilitum lata isi kachingthur along isi atovar lo. Lasi halaso alo kethan along pen kaprek kaprek Karbi Anglong, Niyang Karbi Anglong lapen along along sitame bangso aseke pilo, training pilo, lapen lapusonsi asatlang pilo, asatlang ketok pen ilitum ariso ejang penang an ke D.El.Ed along pen kachingthur dolo. Lapen ke bangso ke-un dun pen ilitum voreng varsai sitame lo kethan along longdunlo. Lapen kedo thulang, ethe neli dak pardon ponlang, bangso aphi kedamtang aningkan TET asatlang pu bangso alo sitame ilitum Karbi alam pen toklo. Haladak sitame neli bangso alo paklanglo, lapen neli along nangcherapdun abangphu bangphi atum dolang. Lapen anpar sitame TET asatlang kosonsi chepa-unji ma pu bangso a-coaching kipi Diphu Government College pen chenglok kaprek kaprek a-college along than bangphu bangphi atum pen cherapsi nelitum thanlo, Diphu Basic Training Center along than pen penang an abangphu bangphi atum alanglitum bangso asatlang pen chepa-undunlo. Lasi lapuson isi angkung pen isi angkung, isi angdeng pen isi angdeng, kadokave kacharli ahin pen paphranglo pulo tangte development aphan sitame ilitum ke-un-edetji alam kali. Lasi development pulo tangte education pen pangchenglo tangte kaprek kaprek a-development sitame chunpo pusi neli ahin pen matha. Nangli bangso aputhak kethan kepakla pon nangliphan kurvangthu ajir ponlo. Puthot nangli amo pen nangli pubomlo, karjuthu voiphang nanglo education amo. Ilitum Karbi akhei atum langdamlo pulote education amo sitame ilitum kepaphi asonsi thekdun longnang, thekdun longbomnang. Lasi labangso education amo aputhak sorkar atum kopi keklem pensi nanglihin nang kemeji ma pu, nanglihin pen kopi puji. Ason nangtha kopi keklem pensi. Nangli angkarju bangso akarju athepi abang lata kemepik alamthe lo. Kepaphrang ponji, kachingthur ponji Karbi akhei amo. Sorkar pen nangkerap, sorkar pen nangkepi a-school, a-college, lahai along ilitum kecharlidunji abang, aphrangsi abang ke ilitum emethang ahem henlo pusi neli puji. Athe sai kachotiki sitame haladak sok cho-eji pulo tangte achili thai si pari nanghelang, var nanghelang. Ansi achili ding ansi hadak sok elongji, bai si elongji, ansi athe chorot longji. Son thakthak si ilitum bangso amo kepapleng ponji pu aphan abang ke ilitum aphrangsi abang ke methang ahem bang areng kelok pen pu bang environment pulo. Hem a-environment, api apo atum asomar aphan kachelana, lamthu lamdok, akeme alam kethan pon henlo, aphrangsi a-ot lo. Kemesen a-ot pulo tangte kacharli ta paphrang thekpo. Isi ilitum jongpon me, Mahatma Gandhi sitame alangli Bharat Swadhin kepalong abang ke alangliphan api apo kethan mesen pen ajoinesi, akemesen a-ot pen ajoinesi pini pirthe pachelar theklo. Lasi pirthe kepachelardetji aphan abang ke inut abangphu sita pirthe pachelardet un puson thakthak si ilitum bangso kepaphrang pon thekji abang ke la ilitum ahem kecharli environment. Kopi pusi paphihup ma pu neli ahin pensi ako isi alamthe kejong pon kangtung abang lapen lo. Komane ahem abang ke kecharli a-environment avedet pen ajoine halaso oso paphi doji. Komane abang ke arnivang api apo atum to apor ateng pen pacharli pon, apor ateng pen lo kacharli kachethondun kachevandun, laso environment jongsi dolo le putangte ilitum la nursery angkung pen chenglok labang ke isi ahem kekim a-building kekim anjok ke-e kerang ason athak lo. Ko-an angsong pardon ponji ma, laso abang ke a-foundation lapuson thakthak, lasi a-foundation jongsi mesenlo pulo tangte laso oso mo kethe alangli matric kepass, BA kepass, MA kepass pusitame alangliphan akejoi atovar lo. Lason environment jongsi ili pithek pulo tangte ilitum akhei ta kecharli paphrangdun thekpo. Kurvangthu lo, puthot angkung damthu lonang, ilitum la isi khei kangthim pulote ilitum kadokave ta chini, nim rokom jutang jubat elam eki porom puthi lapen pindeng sumpot. Lake ilitum kadokave ta chini. Mate culture pu ahormu ke isi khei kangthim pulote bangphutin ta lake ning chibini, bangphutin ta sitame akenangsot. Nangli aphrangsi la culture, nangli aphrangsi la culture mate la nim rokom jutang jubat alam aphuthak nanghin pen, News 24 Kerang arat aphan nanghin pen. Ahok lo. Kadokave News 24 bangso channel along pen neli kethan pon kangtung ke lapu henlo. Aphrangsi lamthe, jutang jongsi kevirlo tangte khei ta kevirlo pu alamthe anuttin abangphu bangphi ta ningje. Lasi methang jutang, methang culture, bangso jutang, bangso culture henlo identity lo. Jongsi isi ape jongsi, apiban jongsi arhet ra me kai choklo tangte achar pen sitame piban me kekai angnimlo puson dak thaksi, ilitum apindeng sumpot ta chingthanglo le pu tangte Karbi akhei apindeng sumpot lo. Bong-oi alun jongsi lunlo pulo tangte Karbi alun barimlo pu angnim doji. Lasi culture lapen jutang bangso kepareng akenangsot lapen kacherap thik thepik binong. Athe khei jongsi kevirlo tangte jutang ta kevirlo, jutang jongsi kevirlo tangte khei ta kevirlo. Pini pirthe athak penang an akheiso atum amethang ajutang jubat apindeng sumpot vir-et akhei dopiklo. Khei kevir ke joipik, chipu thekthepin pensi bangso akhei virdetji. Lasi laso parengverji le pu tangte ili ebang along arnivang echethe kevang, ivi kacheleng asonsi ilitum a-culture aphan ta ilitum chematha nangji. Anlo le pulo tangte jutang jubat kepachan along ilitum akesung ave. Akesung ave pu un-e, akesung do-e, sonsuri akesung among sitame ilitum kai sitame bangso kepareng aphansi ilitum mathapon nangji. Hello, ilitum kadokave ta non ilitum dangdam lonang, ilitum along pen neli kaningje ason thakthaksi, jutang nim rokom jutang jubat elam eki porom puthi. Lahai jongsi ave pulote ilitum khei kangthim pu, ilitum chipu-un-edetji. Semet ahok lo nangli puta. Lasi angko charjuthu voiphak nangnanglo. Ilitum non kedobok, ilitum non kedobok bangphutin ta non alun nanglitum kadokave ta arjulong, ilitum ke hako pen ta lunjir pulote ilitum ke ajir doji. Si pudam lonang. Kalang. Lure ajir, Senglong ajir, kalang. Hoidoi ajir, kalang. Thamte ajir pu ilitum. Ahok. Si tame non ilitum along pen along ilitum alunjir abangke arjudunlo. Mane ithe ke lure ajir, isi ke hoidoi ajir, isi ke tangte ajir, isi abangke kopipi ajir ne. Si nanglihin pen kopi puji bangso aputhak. Langdam lonang, non ilitum non ke ason ason ta klangbomlo, ili non ilitum thekdam lonang rap pu ta klanglo, rock pu ta klanglo, metal pu ta klanglo, ilitum Karbi alunjir along ta. Lake non akimi alunjir pulo. Tame akimi alunjir along tame isi ilitum pudam la pulote, ilitum modern mate lun kimi lata kenangsot. Tame ilitum hako pen setame rap tangho, nanane ilitum metal tangho, bahai ke ilitum along, ilitum Karbi aphurkimo along ke neli arjulong do tahai mene, setame arjulong la. Lasi nanglihin pen lahai rock, metal, lahai non lun kimi, lahai ajir, ajir kave, jitu lure ajir, Senglong ajir, hoidoi ajir, lahai ajir kave alun. Lahai alunjir aputhak nanglihin pen kopi puji. Machok putong, machokche putong pupo ma, anta kali putong ma, kalang putong pupo. Jumepiklo, mesenlo nangli bangso karju. Lasi bangso aputhak kethakji aphan neli bor-ipo. Kechengsi Ru Rangsina Sarpo akai alam nelitum thanpon hana. Ru Rangsina Sarpo akai henlo Karbi akhei angbong lun tomo kevangcheng. Ru Rangsina Sarpo Karbi akhei aphan lun ave tomo ave pura Karbi akhei angbong aphan longbi chidu nangtoilo. Longbi chidu atum nangtoisi Karbi akhei aphan lun tomo nangthanlo. Lasi Karbi akhei angbong ta aphi lun tomo dolo. Lasi Rangsina Sarpo nangthan tekang thu ke thousands of suri sose alun, hoidoi, vansan, tampe tangho, mavet tangho, lason athaksi suri an dolang. Halaso Rangsina Sarpo nangthan bangso a-rhyme, mate bangso ajir, bangso bong-oi mir vansan, bong-oi mir lori, bong-oi mir tampe, bong-oi mir erlet, bong-oi mir mavet, lason mavet, vansan, hoidoi, tampe pu lason suri bak dolang. Suri bak do angbong ta non ilitum mo pen chipu ason athak a-culture vir rangrang lo pu ason athak ilitum chethekdun-e de-et lang. Lasi halaso abang ake research to non akenangsot lo. Laso research jongsi van-et thek pulo tangte, ilitum abangke la-an sose si ilitum alun temo kangcho helang, kedo helang, non kepudam-et te iri chimun pu hisap det ason thaklo. E bong-oi mir mavet, tampe, vansan, hoidoi, rangno, etlet, la ajahak ansi chechini chot lo, kechinine dopik lang. Labangke ilitum atiripi Ru Rangsina Sarpo nangthan tekang alun atomo ajir si dovetlo. Hini abang nangli nangkarju, abang neli kethak abang bor-ilo. Mo pen nangli Western education apart mo ajahak Western education mane Western alun ajir along alamthe amokha nangketet abangke. Lapuson henlo neli isi example pi ke. Khang un-e, ilitum hem chingkir het hitame, ha, akhiriki angkrak mantong vang ne, anghap angkrak mantong nangketet lo ne. Seta hem arlo kedo oso ta, ha Western alun si nang-arjurong lo. Western ajir si arjurong lo, hala rock ajir si arjurong lo. Lasi halahei ajutang aphan, jutang aphan kekhangji pulo tangte, ilitum nang Western beat arjuri pu nangli sopo aphan, nangli somar aphan, kethurmi ove kimi aphan arjuri pu nangli pu-un-e. Latum arjuvekji. Sitame, latum aning kepahang abangke, lapuson nangpo, a-beat le hala pu heta, form lapen content pu laso abang la itum lang nangji. Lasi itum mavet ajir pen tame, etlet ajir pen tame, hala Western beat tame Karbi alun ajir pen jongsi pajirmi pon pulo tangte, ove kimi ta o lake Karbi alun ajir. Seta Western a-beat pensi ke-enlo. Pulo tangte, itum dak Karbi alun ajir ta dak angnim kavedet kali. Mo pen chethan ason pele me kai choketa angnim do puson athak Karbi alun angnim do. Lasonsi neli ko-an tong paklar thek ne thek thine lake News 24 along karju, Karbi Solangdo arat atum, alangtum si ingsai ponpo. Seta neli kechini a-concept abangke lapuson ne thanlo. Pini chokche pulo tangte mo neliphan jek noi. Seta lapusonsi origin Rangsina Sarpo akai kevang lapen non 21st century globalization ahut lapuson ajahak a-contrast lapusonsi dobon pusi neli matha. Tangte, ilitum penang an, ilitum chingki chethan, mate chihu chiput asai padolong ason ason ilitum chingki chethan pon longlo. Lapen te News 24 kelang arat aphan sitame bangso karju pen ning chibipo lapen te thekponpo pusi akhalo kachingthur apu, jasemet pet kachingthur amo lapen te ilitum akarchar mate ilitum nim rokom jutang jubat lahai hui aphuthak ilitum asaves tame ilitum chingki chethan pon longlo. Mo pini chingki chethan mate chihu chiput asai angdeng abangke ansi ington pon koklo na, lasi pini nelitum along News 24 Karbi Anglong studio along kachepado pen mate alangli son suri asai do pen kachepado pen alangli Mondol Teron asang aphan alangli bangso studio along, mate nelitum studio along kevang pon aling aphan chorolo, lapen te kardom pajir ponlo, lasi pini asai angkung mate chihu chiput asai angkung ke ansi ripon cheklo, lasi kadokave aphan sitame nelitum News 24 abitung pen nanglitum News 24 kelang arat.